Bapak Ibu jamaah Masjid An-Nurul Huda Pelumutan Kulon ingkang kawula hormati, para alim, para ulama, takmir Masjid An-Nurul Huda saha sedaya pengurusipun, tokoh agami samudanipun ingkang tansah kawula mulyakaken. Mboten kata lumpen datang sedaya jamaah kakung saha putri, adik-adik sedaya, remaja putra-putri lan sedaya ingkang sami rawuh nderek jamaah lan kuliah subuh wonten Masjid Nurul Huda ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala lan ingkang kawula hormati. Alhamdulillah wa syukurulillah atas ridha Allah Subhanahu wa taala wonten wekdal enjing menika kita sarengan saged ibadah sarengan jamaah subuh saha ngaos. Mugi-mugi dipun catet dening Allah Subhanahu wa taala kula saya satu langkah dari rumah sehingga sampai di masjid ini mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Berkah kita bersama niat baik untuk thalabul ilmi dan beribadah ini, mugi-mugi kula saya dosanipun dipun ngapura saking Allah Subhanahu wa taala lan dipun tambah ngilmunipun wilujeng donya akhiratipun sedaya keluarga tansah kempal wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Matur suwun wekdal ingkang pun panjenengan kangge kawula menika mboten badhe mucal muruk, menika sesarengan beribadah ngamalaken ngilmu sak mampunipun. Kersanipun menika sak mangke saged rancak acaranipun menika kula badhe matur wonten kesepakatan rumiyin. Kesepakatan ingkang ongkos pisan samangke nika purna ngantos doa penutup ngaos menika mbok menawi sampun wekdalipun saged nglaksanaken salat suruk nggih salat isyraq setelah matahari keluar masih merah. Tampaknya menika salat suruk utawi salat isyraq. Menika angkos pisan. Angka ingkang kaping kalih kula badhe ngaos menika jatah kula matur, jatah panjenengan mirengaken lenggah kanthi istiqomah dingklo angsal, radin dengenge angsal, kalih lendetan siti angsal, sing penting mboten ngantuk. Mangke nak ngantuk berarti loho kirang manfaat. Mangke menawi wekdal sampun wantinipun salat suruk nyuwun kula dipun kode biasanipun mriki tabuh pinten nika ingkang kos pisan. Ingkang kaping kalih selami kula ngaos mangke kersanipun panjenengan gadah kesempatan angka ingkang kampe alih mangke kula aturi wekdal mboten ketang 5 sampai 7 menit nia pertanyaan. Apa yang sekiranya mau ditanyakan? Ingkang kaping 3 yun kanthi sanget menawi dereng purna ampun ngantos kondur rumiyin. Nak kepeksa kondur karena darurat mboten napa-napa. Wong dereng rampung kok kondur darurat mboten napa-napa. Tapi nak mboten darurat, nak dereng purna mboten kondur rumiyin lan menawi kapeksa mboten darurat kok kepeksa kondur karena mungkin malas dan lain sebagainya, kula dongaaken wilujeng awit masjid mriki dugi dalem panjenengan. Amin Allahumma. Tapi nak ngantos purna nembe kondur lan faham, kula dongaaken wilujeng awit saking Masjid An-Nurul Huda mriki dugi dalem jenengan dunya ngantos akhirat. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah para ingkang kula mulyakaken, setiap manusia hidup wonten ngalam donya menika diberi anugerah oleh Allah Subhanahu wa taala yang luar biasa. Sae saking kesehatan wonten ingkang wonten badan
utai kesejahteraan di dalam kehidupan dalam keluarga menapa dinten kehidupan wonten ing masyarakat. Tapi sangat sedikit orang yang bersyukur kepada Allah. Mula Allah dawuh wa qalilum min ibadiyasy syakur. Sithik banget hambaku iki sing gelem syukur. Di antara jumlah penduduk yang sangat besar di dunia ini, yang jumlahnya sudah mencapai miliaran. Tahun 7 kalih Indonesia niku penduduknya sekitar 135 juta. Dalile saking Haji Roma Irama. 135 juta penduduk Indonesia. Leres? Dalile niku mawon. Dadi dimatur gamil. Sakniki penduduk dunia sudah mencapai 9 miliar lebih. Lah niki kabeh butuh dahar, butuh tempat, butuh kesejahteraan, butuh dalam kehidupan niki dipun paringi cukup. Lah kecukupan niki ingkang paring sing Allah Subhanahu wa taala. Nak dipikir menungso niki kebutuhan harian setiap keluarga sakniki mboten sekedhik. Kebutuhan yang sangat fatal bukan hanya untuk makan, bukan hanya untuk minum, bukan hanya untuk pakaian, bukan hanya untuk tempat. Bahkan tiang niki pulsane telas pun bingung. Pulsane telas bingung. Kula tak tanglet ibu-ibu, kalih bapak-bapak, kalih mas-mas, kalih adik-adik. Kebiasaan wonten ing mriki menawi kula nyasa tiap dinten menika ngginakaken niki HP, karena ini seakan-akan sudah kebutuhan yang setiap orang harus pegang untuk komunikasi. Lan ngen dalem panjenengan Bu yakin Al-Qur'an wonten. Panjenengan tiap hari pegang Al-Qur'an. Kalamullah. Kalih pegang HP dangu pundi? Lama pegang HP napa lama pegang Al-Qur'an? Padahal Allah berfirman, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin wa la yaziduz zalimina illa khasar." Allah menurunkan Al-Qur'an ma huwa syifa' dados obat, dados tombo. Tombo niku nak saking medis berupa obat yang muncul mungkin dari kimia, dibuat dari kimia. Mula segera mandi ndang pun diunjuk lek mari, ngelune lek ilang, pegele lek ilang, senepe lek ilang, seseke dodo lek ilang. Karena napa? Niki kimia. Tapi nak menungso niki kakean kimia, organ tubuhnya akan ringkih. Terus akhirnya sekarang muncul obat-obat yang alami, disiarkan lewat televisi ataupun media, lewat YouTube ataupun lewat pamflet di mana-mana obat alami kathah. Berarti Allah menurunkan Al-Qur'an ini wasyifa, menjadi obat. Obat itu tidak harus berwujud barang yang diminum, tidak harus berwujud sesuatu yang ditelan. Akan tapi Al-Qur'an ini sebagai syifa, sebagai obat. Sinten tiyangipun maos Al-Qur'an dibaca di dalam sholat, pahalanya akan sempurna. Dibaca di luar sholat masih dapat separohnya. Dibaca di luar sholat tidak dengan faham maknanya sudah mendapatkan pahala. Karena apa? Ini Al-Qur'an ayat diturunkan oleh Allah nek diwaos dibuktekne kalih lesane kula panjenengan sedaya niki mahwa syifa wa rahmatul lil jadi obat lan rahmat kanggo wong mukmin kabeh. Mula ampun ngantos di dalam rumah kita ada Al-Qur'an tidak pernah dipegang. Sempatkan meskipun hanya 5 menit, 10 menit setiap habis sholat kita pegang Al-Qur'an.
kepeksa ajeng maca mboten lan dereng saged mboten saged lancar, makhrajnya enggak sempurna, tidak apa-apa. Allah Maha Pengampun. Hamba Allah yang sudah niat baik macane mboten iso fasih niki dipun maklumi. Sebab napa nak maca kali fasih dengan sebenarnya Al-Qur'an niki sulit, tapi maca senajan real-real ini sudah niat yang ikhlas, sudah bisa menjadi obat, minimal obat hatinya sendiri. Mau saya kan kadang betul betul qul huwallahu ahad Allahus samad didawakake. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kalih ngantuk sudah jadi obat. Karena itu firman Allah, sifat itu obat. Warahmah lan dadi kewelasan lil mukminin, untuk orang mukmin kabeh. Maka Al-Qur'an diturunkan sebagai wahyu Allah niki kangge membuka untuk hati kita supaya tidak sakit. Nak sakit hati karena disakitkan oleh tetangganya, disakitkan oleh istrinya, disakitkan oleh suaminya, disakitkan oleh temannya, disakitkan oleh relasi dagangnya, oleh relasi teman kerjanya, teman pelajarnya, teman kuliahnya. Niki adalah sakit yang tidak seberapa. Setelah hari raya ada kesempatan minal aidin wal faizin, sudah selesai, kosongkan hati kita, enggak punya res-res boten dosa kalih hakul adam. Diberi kesempatan oleh Allah tiap setahun sekali naminipun Idul Fitri. Lah solusi dalam hidup niki jalan ke surga niku saged lewat ilmu, saged lewat amal, lan saged lewat ngangge bondo donya. Sing saged ngangge ilmu, contonipun Rasulullah memberikan contoh nggih niku, nak saged wong urip niki alimun muallimun bi'ilmi, dadi wong alim sing iso mulangake ilmune. Ngalim itu tidak harus ilmu Al-Qur'an saja, meskipun semua pengambilan di Al-Qur'an sudah diserahkan. Manusia pandai dalam perbengkelan, manusia pandai dalam pertanian, manusia pandai dalam ilmu peternakan, manusia pandai dalam ilmu perdagangan. Jangan bakhil. Pripun carane kula saged nasrul ilmi waddin, nyebarke ilmu. Karena ilmu yang diberikan ini akan manfaat kepada orang lain. Ini adalah ilmu yang luar biasa. Namanya ilmu yang manfaat. Jadi orang yang alimun muallimun bi ilmi. Dadi wong alim sing mulangake ilmune. Utawa nak mboten saged ngalim muallimun bi ilmi, syukur gadah putra 3, napa sekawan, napa gadah setunggal, napa gadah sedasa. Bab kula paman kula niku putrane 16. Pake siji, mboke siji niku 16. Satu lahir sendang terakhir sing nomor 16 niku lahir 2, bar niku pun leren. Masih ada saat-saat KB di zaman akhir ini, meskipun zaman Pak Harto dicanangkan untuk keluarga berencana, mengurangi penduduk jangan begitu cepat. Akan tapi masih ada di akhir zaman iki sing gadah anak 16. Upama dia anak 16 utawa dia anak 5, salah siji enten sing hamilul Quran, Masya Allah. Ada salah satu yang hafal Al-Quran di pondoke wonten pondok pesantren. Telateni zaman pun kados ngeten, pun isinya semua lewat media, isi ono anak sing dipondoke sampai hamil Quran. Niki berkahi badhe berkahi keluargane sedaya dados ahli swarga. Amin Allahumma. Nak mboten saged ngalimun alimun utawi hamil Quran niki saged dados tiyang ingkang nasrul ilmi watin, mulangake ilmu sak duweni. Mulangake ilmu sak duweni niki tiyang tetep benjing
di akhir hayatnya setelah meninggal dunia niki dipun kubur. Jangan dikira kalau di alam barzah ini manusia tidak ada perhitungan. Niki tasih wonten perhitungan. Barzah niki penyekat antara dunia dan akhirat. Setelah di alam barzah selesai, enten alam barzah niki perasaane menungso mangke mboten sami. Wonten ingkang dipun siksa perasaanipun berpuluh-puluh tahun. Selalu disiksa oleh malaikat. Ning wonten ingkang namung perasaanipun naumatan. Tilem saalipan. Tilem saalipan ngeten. Ler kaget. Sudah tahu-tahu di mahsyar. Setelah di mahsyar niki mengatakan proses. Ada tahapan-tahapan wonten ing mahsyar nika. Sami nyuwun syafaat kepada Nabi Adam. Nabi Adam mboten saged jawab. Bab napa? Nabi Adam merasa dosa. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Karena kesalahan Nabi Adam, hanya sekali salah le memohon niki nangis 40 tahun baru dikabulkan. Karena apa? Kesalahan disuruh nempat di surga, terpaksa memakan buah khuldi. Akhirnya Allah bendu. Qul nahbitu minha jami'a fa imma ya'tiyanakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Nabi Adam ini salah pisan didalke saking swarga. Dan sampun modal saking swarga, menyesalnya berdoa dikabulkan setelah selama 40 tahun. Niki Masya Allah. Lah kula jenengan sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberi kesempatan yang luar biasa. Dawuh Kanjeng Nabi, al imanu bid'un wa sittuna syu'batan fa afdaluha qaulu la ilaha illallah. Satu kalimat tauhid la ilaha illallah bisa mengangkat manusia itu keringanan ada di mahsyar dan bisa jadi ahli surga. Maka afdhalul dzikri la ilaha illallah. Berarti nak mboten hafal Quran cukup hafal kalimat dzikir la ilaha illallah. Ning kedah digurukne. Jenengan jamaah biasa berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngambang, mboten dugi. Karena apa? Hatinya nyaut, pikirannya benar, mikir engko arep tuku bensin, mikir arep blonjo, mikir arep nyangoni anake, mikir arep gak wedang bojone, mikir arep engko sore mangkat nyumbang dan lain sebagainya. Ini enggak masuk. Akhirnya ngambang. Karena apa? Tidak digurukan. Mula wonten ing kitab hikam pundhaken man laisa lahu saykhun fasyaitanu saykhuh. Sapa dzikir ora digurukke bakal diguruni kalih setan. Karena setan itu pinter. Iblis niku pinter. Nalika enten adzan nika, Allahu akbar Allahu akbar, lari semua. Enggak mendekat. Karena ada suara adzan. Mula bayi lahir diadzani. Bab napa? Kersane aman saking gangguane setan. Jangan pas pujian napa diam iktikaf di masjid enggak make pujian niki setan pun nyedak malih. Salamullah salamullah. Pujian dan masjid banter yang dengar sebelah-sebelahnya belum tentu berangkat. Karena apa? Direcoki kalih setan kalih iblis. Mun pujian rampung komat Allahu akbar lari lagi dia takut dengan takbir ini. Ajrih
wedi mlayu malih. Bon imam sawu sufakum. Makmum bismillah sholli. Niki pun greca mriki malih. Kelingan dagangane, kelingan bojone, kelingan anake, kelingan pekerjaane. Itulah hebatnya setan. Mula barang siapa dikir kok enggak digurukan maka akan diguru setan. Man laisalahu syaitun, man laisalahu syaihun fasyaittanu syaihu. Sapa dikir ora diguruke bakal diguruni karo setan. Padahal dengan kalimat dzikir ini adalah ahli surga. Man qala la ilaha illallah khalisan dakhalal jannah. Sapa dzikir kalimat la ilaha illallah kok ikhlas surga. Mula kula jenengan wonten alam donya ngajine werni 3. Wonten ingkang syariat, wonten hakikat. Di atas hakikat ini adalah tarekat. Hasil tarekat adalah ilmu sufi, ilmu beninge ati. Mula nak zikir mboten digorokke ambyar. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah ilang ngambang. Mula kedah digorokke madhep dateng guru mursyid, tingkatan kita dari syariat ke hakikat menuju kepada tarekat ini untuk penjernihan hati. Wonten amalane niki, enten aturane. Ngilihat nyandak dan puser. Bab menungso niki riyen enten nggen padarane ibu pas dikandung selama 9 bulan niki nedine mboten lewat lesan, lewat puser. Bayi kecil bisa besar tidak makan melalui lesannya, tapi bayi melalui pusernya. Bayi segede sang sasi lahir bisa menangis, awal itulah dicetai. Mungkin make madu, mungkin make doa. Lah ini ada enzimnya. Ketika ada seorang alim, seorang ulama yang syukur hafil atau hamil Quran atau alim fikih atau ahli tarekah, enzim yang ada dalam jari orang alim ini akan ada asar yang luar biasa. Didulet mriki. Bayi yang baru lahir pas dicetak ini kalau didulet ini ada doanya. Niki mangke bayi saged dados gedene dados sae. Niki sebab napa lidah ini disentuh sebelum mendengar apa-apa diadzani riyin. Azan pas bayi lahir niki dia mendengar kalimat tauhid, akhirnya otaknya akan luar biasa. Karena enzim dari tangan orang yang ngalim tersebut menyentuh lidah anak atau bayi yang baru lahir. Niki entel ilmune. Lah supaya dikira leres niki digurukke kalih guru mursyid dinglo ngeten lah. King puser teng Baitul Ma'mur otak kecil ilaha teng kanan menyumbat jangan sampai ada setan dari arah kanan. Illallah itu ke bagian kiri. Qalbun nuroniyun saunubariun ilahiyun robbaniyun illallah tembak biar bersih. Ibarat ngelpung cukluk ibarat ngulet wah mantap. Ibarat penyuci set bisa bersih betul. Kotoran-kotoran karat maknawi wadah mriki ujub sum'ah takabur riya pamer gumedhe tembak cucuan panas ten ketawa murka bakhil util kumet eman mantu capare dendam ngancam ora trima ketawa murka menang mae dhewe seneng ngancam karo wong lan wegah ngibadah. Wah nak dihitung ora umum. Ini adalah nafsu setan yang mengganggu manusia, merongrong hati manusia agar supaya malas dalam beribadah, bukan menuju ke arah kanan tapi ke arah kiri. Mula muga-muga kula jenengan syariat niki dilampahi. Pun niki syariat. Kuliah subuh jamaah, maca Quran, sedekah, rukun Islam lah. Lah mangke nek menuju syariat niki pun mapan sae, salate bener, rukuke bener, sujude bener, niate dalam hati berkeluargane udah benar, ditingkatkan naik. Qalbun nuroniyun saunubari ilahyun robbani. Sampai robbani niku berarti mengakui bahwa kita hidup ini adalah di tangan Tuhan.
Niki ngilangi karat maknawi niku wau. Sing penyakit-penyakit hati dikompres, digiles, diresiki, dibeklin. Kersane saged resik, tidak ada karat maknawi. Ati niki rasane kosong mutlak. Mboten gadhahi raos awon kalih sesami. Dikorep tiap hari, tiap habis sholat. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Dirasakan. Sampai pada betul-betul nurani yang di dalam. Bab nak dikir nampung ampang, mboten nyaut. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mun kalingan sembarang. Mula monggo tingkatan syariat disempurnakan. Carane ngagem rukuh sing leres. Jangan asal pakai aja. Ini jangan sampai tertutup. Ini betul-betul kening ini harus tidak ada hambatan sampai di tempat masjid atau tempat sujud. Mula ampun ngantos kupluk eta saya ngeten. Nah, dibika karena ini yang asaril wudu, bekas wudu niki mangke akan mencorong di yaumil kiamah. Simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Bekas wudu niki mangke mencorong. Bekas wudu mencorong. Nalika wonten mahsyar sami glintungan mencari sahabat baru Rasulullah belum pernah ketemu. Nangis pada bayi Adam tidak bisa nolong, pada Nabi Nuh nggak bisa nolong. Nabi Nuh pun anakku sendiri Kan'an aku nggak bisa menolong. Nabi Ibrahim sampai menangis. Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana firli wa liwalidayya wa lil mu'minina yauma yaqumul hisab. Loh, wedi Nabi Ibrahim nangis. Piye engko nak dalam akhir zaman di mahsyar anakku dihisab, dzurriyyahku dihisab, selamat apa tidak? Nabi menangis. Nabi Nuh nggih nangis. Nabi Adam nggih nangis. Lah kula panjenengan ketika ahli ibadah li salat bekas wudu niki akan bersinar. Orang-orang kafir melihat orang yang jalannya pancal panggung. Pancal panggung niki mencorong. Bersinar. Ini bersinar karena bekas wudunya. Pada heran, itu siapa? Itu adalah umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo syariate dipasake. Carane salat, carane maca Quran, carane ibadah, carane didik anak, mau tidur pun ada doanya. Bangun tidur ada doanya. Mau makan ada doanya. Al imanu bid'un wa situna su'batan fa afdaluha qaulu la ilaha illallah. Iman iki enten swidak cawang, tapi sing paling utama kalimah la ilaha illallah. Jane ora iso apa-apa, ora duwe apa-apa, ora iso ngamal apa-apa. Hidupnya selalu sedih, selalu susah dalam kehidupan diuji oleh Allah. Tapi karena ahli dzikir akhirnya akan ada sinar yang luar biasa. Bahkan zaman tabi'in niki wonten seorang Arab sana yang suka menjual minyak. Pasar niki wangi. Terus satu saat wonten pasar mriku, wonten peken mriku baunya itu banger, enggak enak. Orang enggak ada bingungan. Karena apa? Enggak tahu. Tapi lain hari niki wangi. Sampai orang pasar niki tanglet teng Habib sing adol minyak wau. Bib napa minyak tumpah kok wangi sangat. Oh enggak tumpah itu. Loh, kok wangi? Pasar wangi sedaya niku rasane wangi. Nah, akhirnya dicari karena ternyata di dalam pasar ada orang janda tua sing eber-eber dodol lah dilemeki bager, dilemeki plastik namung dodolan cilik-cilik niku, tapi dia pegang tasbih. Dia duduk sambil nunggu rezeki Allah tuh pegang tasbih. Pegang tasbih selalu begini. Karo nunggu dagangane karo. La ilallah. Kalian nunggu dagangan. Mboten cerita, mboten ngondo tanggane. Mriki enten mboten. Saya nyanggaran, "Yo aku krungu ngabarnya tenan apa ora?" "Oh iya, aku krungu." Ada enggak seperti itu? Enten lho. Terus dadi dawa-dawa to, dadi fitnah to. Tapi tutup lisan kita, pegang tasbih.
Ibu tua janda niki masya Allah nggak punya apa-apa, rumahnya reot lagi. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah. Sambil juali. Dan niku ternyata setelah Habib ditanya tidak tumpah minyaknya. Dan situ nggak ada apa-apa. Bau wangi itu adalah karena gerakan lisan dan hati seorang janda tua yang jualan ember-ember di pasar dianggap sepele. Ternyata yang bau wangi ini muncul dari hati nurani yang baik. Berarti ahli zikir niku baunya wangi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mula kedah dipun semurnaken ditingkatke bar syariat, munggahnya hakikat, munggah malih teng tarekah. Niku mangke muga-muga kula jenengan sebelum diambil oleh Allah, sebelum mati menyedak guru mursyid sing mulang kalimah la ilaha illallah. Terasa. Masya Allah, orang janda tua karena ahli zikir, sawabnya, hebatnya sampai membuat wangi, bau, harum wonten ing lingkungan pasar niku. Itu pada zaman tabi'in. Pramila saya menika monggo kados pundi kula jaga iman. Nak nggen Al-Qur'an pun dawuhaken makana lil musyrikina ayamuru masajidallah. Tidak mungkin yang akan mengimarohkan masjid niku wong musyrik, boten mungkin. Boten mungkin orang musyrik akan datang ke masjid. Boten mungkin orang kafir akan datang ke masjid. Siapa yang mengimarohkan masjid? Ibarat niki kapal dipun titi sebab jamal jamaah. Setelah nanti terjadi terapung di akhir zaman, di mahsyar, kita akan selamat. Karena kita selalu mengimarohkan masjid. Ada konon, ada ceritanya, wong desa mboten kathah sing sugih saged nyumbang kathah, sing sugih blas orang nyumbang bangunan masjid. Adalah salah seorang yang enggak punya, nangis, ya Allah, aku pengen jariah. Ning kula mboten gadah arta ning pripun Gusti, hanya ada petunjuk insting saja. Punya batu di belakang rumah. Ajeng ngamal nggih pondasi men mboten iso urun semen, hanya batu satu inilah. Ngeri batu satu diantar ke masjid. Pak panitia kula mboten saged urun dana, kula gadah selo setunggal niki damel tambah-tambah nggih pondasi. Akhirnya jadi pondasi masjid. Hal jadi pondasi masjid ini jadi saksi. Ketika dia orang itu mau dimasukkan di neraka, neraka ada 8. Neraka wel, neraka sakor, neraka sakor, neraka sakor, neraka sair, neraka hutomah, neraka jahim, sampai neraka lalbo, sampai neraka jahanam. Niki tertutup, tidak bisa dibawa oleh malaikat untuk diantar ke neraka. Karena tertutup pintu neraka, diganjil dengan satu batu jariah dia kepada amal kebaikan pada zaman sahabat. Ternyata jariah kula jenengan damel masjid yang seindah ini bukan sia-sia. Dimanfaatkan damel ibadah ngene niki mboten sia-sia. Nanti akan menutup neraka itu. Orang tidak akan masuk neraka karena sudah pernah beramal meskipun sedikit kangge bangunan masjid. Mula monggo dilestarikan. Setelah bangun dijadi, jamaah diketel nih, dikuatai, diwontenake pengajian-pengajian yang selalu ada di masjid. Baik pengajian rutin mingguan, bulanan, kalau Jumatan sudah pakem dalam syariat. Jamaah dipun ajekaken peningkatannya tidak hanya syariat sampai pada tarekah zikir diguruake. Ini ke surga dihambat. Mau masuk neraka pintu sana nggak bisa, pintu sana nggak bisa, tertutup. Pada orang jatahnya neraka karena udah pernah jariah dia aman. Alhamdulillah. Muga-muga sing ngamal kangge masjid. Kula riyen mriki pertama pas hajatan kholi ibuke Mas sinten sing tidak Mas Iqbal niki masjidnya dereng sae.
Masya Allah, kula mriki kok masjidipun saya mugi amal saya panjenengan sedaya pembuatan masjid ini, panitianya semua, masyarakatnya semua jadi ahli surga semua. Amin Allahumma. Alhamdulillah. Ning Allah dawuh innama ya'muru masajidallah man amana billah. Wong sing gelem imarahke, gelem bangun masjid, gelem ngeramekke masjid, gelem memanfaatke masjid untuk ibadah ini man amana billah. Orang yang iman kepada Allah. Padahal iman ini jumlah kata minimal kaful ada'ani torik minal iman. Utama-utamane iman siji afdhalud dzikri la ilaha illallah. Utama-utamane iman berzikir kepada Allah. Ning enteng-enteng iman kaful ada'ani torik minal anil iman. Niku enten regetan tendalan diresiki. Yen wong lewat aman. Enten pring malang, enten watu ganjal ada di tengah jalan, kita singkirkan. Ini sudah satu nilai iman. Kaful ada'ani torik minal iman. Ngringkir keregetan niki resik-resik nggen omahe kiambak sekitar kiambak demi kesehatan keluarganya, demi kesehatan anaknya, demi kesehatan dirinya, demi keselamatan orang jalan. Niki sampun iman, enteng-entenge iman. Lah, kula jenengan sedaya nek gelem iman nang Allah Subhanahu wa taala sampai tingkat tinggi, memang tingkat tinggi adalah kalimah zikir. Mula dipun tingkataken kaful ada'ani torik, membersihkan jalan biar lancar orang lewat, sudah iman. Hebat lagi nak zikir pun diguruke, ampun ditunda-tunda, pun sepuh mumpung tasih wonten kesempatan ngurukke kalimah la ilaha illallah. Tarekah ini wonten kathah, wonten Qadiriyah, Naksabandiyah, Satoriyah, Sadiliyah, Rumiyah, Bakriyah, Aliyah, Tijaniyah, Satoriyah. Wadah ada 46 tarekah. Khalidiyah. Lah, nak zikir dereng digurukke mboten nyaut, strume pedhot mboten nyampe. Mula monggo ditingkatkan setelah syariat menjalan saya, hakikat tauhid diperdalam, nggih belajar kitab cilik-cilik men mboten napa-napa, kitab Minhausaniyah, kitab Cidan Darori, mangke minggah teng Nasaihud Dunya, Nasaihul Ibad, minggah marang Ihya Ulumuddin. Niku pun tingkatan sing paling inggil inda Ghazali. Dipun tingkataken sampun narung sepuh, ya Allah aku zaman dhisik iso ngaji anake urung iso maksimal putune urung maksimal buyute. Biar ada salah satu di antara aliran darah kita sampai anak cucu kita wonten salah setunggal mawon sing alim, niki akan luar biasa, akan mensyafaati oleh Rasulullah. Ini dikaitkan syafaat Rasulullah dengan salah satu dzurriyyah kita, anak cucu kita niki enten sing alim, akan memberikan kemudahan kepada semua keluarganya. Amin Allahumma amin. Mangkana yu'minu bil akhir fal yasil rahim. Wong sing iman yang Allah dina akhir kuwi seneng nepung sanak sedulur. Ampun mandang omahe, ampun mandang bondone, ampun mandang pangkate. Siapapun nasab kita adalah saudara kita. Siapapun tetangga kita adalah saudara kita. Maka mangkana yu'minu bil akhir falyasil rahimah. So iman Allah dina akhir padha nepunga pesaduluran. Aja ngurbodo tok setahun pisan. Selagi ada kesempatan mampir dulu. Selagi kesempatan nginguk, mboten nunggu nak pas lara tok nginguk. Nek teko rumah sakit agak nginguk. Tapi kita selalu dengan silaturahim niki yang ada kaitan dengan ukhuwah, pesaduluran, ikhwan pesaduluran. Wa man kana bil akhir fal yukrim jaruh. Sapa iman Allah dina akhir mulyakno tangga. Tangga niki sing napa-napa badhe ngerti kiriyen piyambak. Jenengan ngasapi diganggu kalih maling, akhirnya sapene grobyakan tanggonan mireng, pasti tanggane peduli keluar. Karena apa? Tetanggaku adalah keluargaku. Fal yukrim jaruh.
Nalika enten kesakitan, yang pertama dengar rintian kita adalah tetangga kita. Maka diperintahkan tepungan sanakmu nak duwe iman, moyakno tanggamu nak duwe iman. Bab napa? Jenengan Bu, jenengan nyok goreng gereh to. Sing mambu tanggane to. Nggih, karena yang dekat dulu. Ada rintian juga tetangga yang awal. Ada kebahagiaan yang dengar juga tetangga. Mula nak gadah walimah ampun nganti keselip, tangga tetep diundang. Fal yukrim jaro. Nomor 3, mangkana yu'minu billahi wal yawmil akhir fal yakul khairon aw liyasmut. Sing sapa iman awadun akhir ngomong sing apik. Nek ora iso ngomong apik, lebih baik diam. Jangan sampai sekali keluar kita, lesan kita menyakitkan hati tetangga kita, menyakitkan keluarga kita. Bab nopo? Nak medal omongan sing Allah, sing menyakitkan hati niki mandes sampai berapa tahun pun enggak akan lupa. Aku wis tau dinek kaya ngene. Mula ngatos-atos. 3 niki dipegang. Engkang pertama tepung sedulur, kaping 2 mulyake tangga, kaping 3 berkatalah yang bagus. Nak ora iso ngomong apik, kowe atok meneng. Saya kaping sekawan, wa mangkana yu'minu billahi wal yawmil akhir fal yukrim dhaifah. Sapa iman Allah lan dina akhir mulyakno tamu. Tamu niku benten-benten. Ana sing nggawa Fortuner datang diparkirke, bawa oleh-oleh untuk keluarga kita ada. Ada yang datang orang itu pinjam pompa karena sepedanya gembes. Perhatikan, ampun ngantos tamu yang datang hanya minta tolong mau pinjam pompa aja, bilang nggak punya. Cetil, bakil, umet, keman-man untuk capare jangan. Tapi bagaimana kita bisa ikram duyuf? Enten tamu sing teko ngamen. Salantum ya ora ketung piro iki. Kira-kira jenengan Bu buka dompet delalah ada ratusan, ada 50-an, ada 20-an, ada 10-an, ada 5.000, ada 2.000, ada 1.000. Kira-kira sing mang dudut mangkek ke pengamen niku golek sing cilik napa sing ageng Bu? Sami kalih nggih kula nggih wonten niku. Dadi kono karo kene ora padha, ya padha wae ora kacek. Sampun nggih. Nggih. Pun sekawan niki dipun perhatikan. Intine kula matur sekawan niki dipun perhatikan ingkang pisan, monggo kita muliakan tetangga. Kita hargai tetangga, kita hargai tamu. Dan kita bicaralah yang baik, jangan sampai kita bicara yang buruk. Kalau nggak bisa bicara baik, lebih baik diam. Nggih tetangga, nggih tamu, nggih mulyake wong sing nyuwun ampun atos di sia-sia. Yang terakhir, monggo niki doa ringkes sampun, doa sapu jagat diwaos sesarengan. Pun apal nggih? Monggo sebagai penutup. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Khilaf kula awal akhir nyun papunten. Wonten manfaate mugi-mugi saged berkah, wonten kekirangan kawula nyuwun agunging samudra maksami wal minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk tanya jawab di lain kesempatan. Suwun.